Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Самар кӗпернин Думин председателӗпе Виктор Сазоновпа тӗл пулчӗ. Калаҫӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов та хутшӑнчӗ. Вӗсем икӗ регион тахҫантанпах килӗштерсе ӗҫленине палӑртрӗҫ. Ҫак ҫыхӑну экономикӑпа культурӑра, социаллӑ тытӑмра ҫеҫ мар, саккун кӑларас ӗҫре те йӗркеленнӗ. Виктор Сазонов Самар облаҫӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх реформи малалла пынине палӑртрӗ. Халӗ хулара муниципаллӑ пӗрлешӳсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсем хула администрацийӗн тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни микрорайонта общество канашӗсем тӑваҫҫӗ. Ҫавна май халӑх хастарлӑхӗ ӳсни палӑрать-мӗн. Ҫынсем влаҫ таҫта аякра мар, унпа хутшӑнма май пуррине туяҫҫӗ. Михаил Игнатьев паха опытпа яланах паллашма хатӗррине, вырӑнти влаҫ пӗлтерӗшне ӳстермеллине палӑртрӗ.